Wa idza khasama fajara. Apabila ipeugét perdakwaan, nyan fajara, mita saksi-saksi nyang pasék, sumpah-sumpah, sumpah palsu. Wa hadza yunzalu, dan benda ini itu dipertempatkan di atas si man yang berjanji, ya si man, padahal dia si man dia tu mencita-cita, merencanakan ingkar janji. Jadi, bila tam janji, bukan ada pun insya Allah ke deh. Nyoe kan ada ingkar kalau kena je. Nyan bab insya Allah, insya Allah buet latih hana buet. Ya, insya Allah lagi timur kami ya. Ka rencana han teubuet, rencana han tabuet. Kheun lepas insya Allah, tapi maksud jih hana buet, hana rencana tabuet. Cuman nyang buet kan mandum insya Allah. Timoh lam kami ke insya Allah jih. Macam timoh jih. Tapi dia kena insya Allah, masyiah Allah kan timoh. Betul nyang sulit teman. Tapi dia hantam timoh. Madak dalam timoh. Nyang dikheun insya Allah, ka timoh di kami, madah timoh kami, madah timoh ke kami. Tapi timoh kami jeuet. Nyoe kehendak ya. Nyang kehendak Allah tu kan jeuet. Jika rencana han. Ka rencana han bah, han bayu. Tapi jika kehendak lé Allah. Memang seluruh jika kehendak lé Allah. Iya dah, insya Allah, apa insya Allah ka hakikat, insya Allah keberkahan. Anu lagi keberkahan. Rencana jangan aja. Kan tamoh biôh duk, insya Allah lagi. Insya Allah. Nyang hakikat buku berkat aja. Nyoe hakikat na rencana aja. Tapi meunyoe keu beureukat, cit hana rencana. Cit hana rencana jak, cit hana rencana tamong. Cuman takheun insya Allah keu beureukat nyan hana peue-peue, nyan hana peue, nyan hana peue-peue, jawaban geuh nyan. Hana kira meunipu nyan. Jadi, tanyoe takheun insya Allah, dua peue, hakikat memang tarencana. Tapi meunyoe kehendak Allah, kiban tapeugét. Nyan hakikat. Lagèe nyoe, ci rencana, insya Allah, insya Allah hakikat. Nyoe kon cit Allah keu khianat. Meunyoe takheun insya Allah. Tapi ka rencana hana jak, nyan tamong lam nifak. Soalnya insya Allah khianat nyan. Kon insya Allah keu hakikat. Jadi, na beda. Jadi, payah na jazam latih pun. Jazam latih teutemukan ka bayu. Nyan ka beutôi, ka hakikat. Nyan hana dosa bagi Nabi Andri. Tapi jazam tabatéh Nabi, tetap bapa dan Allah, nyan dengan dua soe khianat. Khianat keu Allah, khianat keu insya Allah. Tapeugah insya Allah, padahai tacik kata jazam latih, han tabayu.